Kenal berikut negara paling korup di dunia pada 2023. Pertama, Somalia, skor 11. Kedua, Venezuela, skor 13. Ketiga, Syria, skor 13. Keempat, Sudan Selatan, skor 13. Kelima, Yaman, skor 16. Keenam, Korea Utara, skor 17. Ketujuh, Nicaragua, skor 17. Kedelapan, Haiti, skor 17. Kesembilan, Gini Katulistiwa, skor 17. Kesepuluh, Turkmenistan, skor 18. Kesebelas, Libya, skor 18. Ke-12, Tajikistan, skor 20. Ke-13, Sudan, skor 20. Ke-14, Myanmar, skor 20. Ke-15, Republik Demokratik Kongo, skor 20. Ke-16, Komoro, skor 20. Ke-17, Chad, skor 20. Ke-18, Burundi, skor 20. Ke-19, Afghanistan, skor 20. Ke-20, Eritrea, skor 21. Ke-21, Guinea Bissau, skor 22. Ke-22, Kongo, skor 22. Ke-23, Kamboja, skor 22. Ke-24, Irak, skor 23. Ke-25,